Asosiasaun Ema ho Defisiénsia lamenta ho falta asesibilidade ba ema ba defisiénsia iha edifísiu públiku sira. Iha ámbitu selebrasaun Loron Mundiál ba Ema ho Defisiénsia, ne'ebé monu iha loron 3 fulan ne'e, ne'ebé selebra iha Palásiu Prezidénsia, Asosiasaun ba Ema ho Defisiénsia iha Timor-Leste, ADTL, destaka sira-nia preokupasaun kona-ba falta infraestrutura asesibilidade ba ema ho defisiénsia iha edifísiu públiku sira, no mós alokasaun Orsamentu Jerál Estadu ba ema ho defisiénsia ne'ebé konsidera ki'ik. Ho ida-ne'e, Diretór Ezekutivu Asosiasaun ba Ema ho Defisiénsia husu governu atu kria padraun ida ba konstrusaun públiku sira ne'ebé asesivel ba ema ho defisiénsia. Situasaun lubuk ida ema ho defisiénsia nafatin enfrenta, liuliu, por ezemplu, barreira fíziku sira. Ita-nia arredores públiku sira la asesivel ba ema ho defisiénsia. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba asesu ba edukasaun. Barak liu seidauk bele bá eskola, tanba kondisaun eskola. Barak liu seidauk bele mai iha kapitál, tanba kondisaun sira hanesan ne'e, ita-nia transportes públiku, ita-nia apoiu no atendimentu sira seidauk sensivel ba ema ho defisiénsia loloos. Tanba ne'e mak ita mós ko'alia rekomenda ba Ministériu Obras Públikas atu iha standar ba padraun ba universal design. Padraun ne'e atu garante obra hotu-hotu ne'ebé konstrui husi públiku i privadu tenke iha nia asesibilidade. Liuliu hodi garante iha rampa, iha asesibilidade sira iha ne'ebá bele garante ema ho defisiénsia nia partisipasaun. Ne'e la'ós de'it ba obra públiku sira, nune'e ba mós ba iha transporte públiku, edifísius públiku sira, no fatin hotu-hotu ne'ebé ita garante ne'e públiku nian, ne'e ba ema hotu-hotu, hanoin di'ak loos atu bele iha asesibilidade. Prioridade seidauk másimu, por ezemplu, ita haree de'it kona-ba ministériu sira ne'ebé iha hola parte iha Planu Asaun Nasionál, sira-nia rekursu ne'ebé aloka ba iha inkluzaun defisiénsia ne'e mós ki'ik liu. I balun hanoin de'it tenke halo de'it sensibilizasaun. Balun hanoin loos de'it atividade sira ne'ebé mak ba iha inkluzaun ne'e orienta liu ba iha sosiál nia servisu. Hanoin situasaun sira-ne'e mak presiza interpreta. Por ezemplu, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál i Empregu iha papél sira importante ba formasaun nian, tenke garante aloka nia rekursu para garante sentru treinamentu sira, sentru vokasionál sira iha asesibilidade. Ministra Solidariedade Sosiál interina, Elvina de Souza Carvalho hateten, governu komprometidu atu promove inkluzaun sosiál iha Timor-Leste. Parte governu nian ami komprometidu, governu ho seriedade tomak atu implementa konvensaun ne'ebé ita ratifika ona direitu ema ho defisiénsia, implementa Planu Asaun Nasionál Ema ho Defisiénsia, ne'e, i mós iha seriedade iha atu halo investimentu ba iha asuntu sira-ne'e. Asegura inkluzaun ne'e mós sai hanesan prioridade Ministériu Solidariedade Sosiál, MSSI nian, ne'ebé ha'u hanoin atu hatete de'it, ami sei nafatin kontinua halo investimentu ba iha asegura inkluzaun iha Timor laran tomak i governu inkluzivu mós iha nia prosesu halo Orsamentu Jerál Estadu. Hanesan ohin ha'u hatete ba ita-boot sira. Iha reprezentante ADTL iha KRO, Komité Revizaun Orsamentu. Iha ne'ebá hodi hato'o aspirasaun husi ema ho defisiénsia sira iha ne'ebá. Tuir dadus sensus tinan 2022, sidadaun ema ho defisiénsia ne'ebé ho kondisaun vulneravel liu kuaze 17.000, no tuir relatóriu Asosiasaun Ema ho Defisiénsia, sidadaun ho defisiénsia kuaze 8.000 mak labele asesu ba edukasaun tanba la iha fasilidade. Romualdo Neves, Marito da Costa, GMN.